Chinram au aw a rak ngaitu pawl nan zaten cibai. Tuicaan khalah January ni 2 tlawngkai ni nga zanlam ih thuthang lawrkhawm phuannak kan nei sal ding. Tuizan ih thuthang kan phuan dingmi pawl cu Pu Zing Cung in Chin mipi tlan lo dingin a sawm. NUG in thawngtla 100 lenglo an suah. Kata khuapi lak do-awknak ah raltlan vek ih tlantu non-CDM 50 lenglo an kai. Ralhrang bom thlakmi ah mipi menmen mi pasarih lenglo hriamhma an ngah. 2025 kum sungah ralhrang ralkap 5000 lenglo an thi ih 1000 lenglo an kai timi pawl an si. Kan thuthang a cem tiang rak ngai ding kan lo sawm. Zinglam ah thuthang phuanmi kan nei zo ih video hmaisa ah thlir le ngai theih ding. Kan thuthang ah kan lut cih hngal mai ding. Pu Zing Cung in Chin mipi tlan lo dingin a sawm. Chinland Council le CNF Chairman a simi Pu Zing Cung in Chin mipi hrang kumthar thuca a simnak ah Chin mipi pawl Chinram suahsan lo dingin a cah hlei ah Chin paralṭha pawl Chinram suahsan lo dingin a sawm. Chinram hin Chin san thuanthu ah dinhmun khirhkhan zet a ton laifang a si ih, mai khua le ram suahsan hi hril ding ol bik a si nain Chinram kilhimnak dingah cun duhthlannak ṭha lo zet a si. Tuicaan hi harsatnak kan tonmi hmuahhmuah ṭih loin kan neh ding caan a si ih, Chinram hi Chin mipi ih nunnak, thuanthu le ruahsannak thawn dinmi a si ruangah Chinram kilhim ding cu Chin mipi zate ih ṭuanvo a si. Mai ram kilhim timi cu ralthuam kai ih ral do lawng a si lo. Thudik ṭan ngamnak, khat le khat bawmh awknak, lungrualnak pawl khal a thupi tukmi kilhim awknak a si. Curuangah kan mai ram cu kanmah in theitawk suah in kan kilhim a ṭul. 2025 kum hlun ih kan tonmi tuarnak le hniksaknak pawl cu zirh awknak ah hmangin Chin mipi ih ramkhel lam tumtahmi Chinram tundinsalnak ding hrang zum awknak, lungrualnak le thatho zetin hmailam kan pan vivonak ding kumthar kan thleng zo. Cun ralhrang in tui an tuah tummi hrilawknak lem hi mipi duhthlannak zianghman ih an siar lo vekin zalennak, tuktlang awknak, diknak pawl khalah zakhamnak an pek thei lo ruangah vote result khal kan cohlang thei lo a si. Chinland Council cun dan kan suah zo vekin election khamnak ding dan thawn hremnak kan pe vivo ding. Mipi lam khal in dokal cio dingah le vote result cohlang lo ding khal in Chinland Council Chairman Pu Zing Cung cun a sim. NUG in thawngtla 100 lenglo an suah. NUG cun an ram sung thawnginn pawl ihsin kum upa lam thawngtla pawl telin thawngtla 110 cu kumthar zalennak an pe ih thawngtla dang pawl khal dan an tatmi ṭhenthum ih ṭhenkhat an ṭhumsak thu NUG in mani ah official in thu an suah. 2026 kumthar kan thleng zo ih kumthar hngilh lonak ah NUG ram sung thawnginn pawl ihsin kum upa lam thawngtla pawl telin thawngtla 110 cu suah zalen ṭheh an si. A tanglaimi thawngtla dang pawl khal dan an tatmi ṭhenthum ih ṭhenkhat ṭhumsak ṭheh an si. Hi thu thawn pehpar in zalennak ngahtu pawl ih sahimnak le an sungte pawl hnen an thlen theinak ding hrang khal ṭuanvo neitu pawl in an bawm vivo ding. A hleice in milai zawnruah bawmnak ruangih kan tuahmi a si. Tualthat le pawngsual case a si lomi case dang sungih damlo mingor pawl, kum 70 tlunlam pawl a hleice in zalennak pek an si. Case tenau ihsi cun thla 6 sung thawngtla zo pawl an tel. Khuitawk ram ihsin kan thlah ti cu rel a ngah lo. Thupek an kuat veten ṭuanvo neitu pawl in zo pawl an tel ti an cek ih tuini January ni 1 sun ah zalennak an pe cih hngal. Zalennak le ngaidamnak tiin phun hnih in kan tuah ih zalennak ngahtu pawl cu suah zalen an si cih hngal. Ngaidamnak ahcun kum rei thawngtla ding pawl an si ih dantatmi ṭhenthum ih ṭhenkhat ṭhumsak an si. Ngaidamnak cu thawngtla zate in an co thluh ding. Zalennak ngah ih suaktu pawl cu an sahimnak le an sungte pawl thawn tong aw thei dingin tawlrelsak an si nain an ṭulmi hmuahhmuah cu bawmnak kan pe lo, tiah NUG Wanci zung thuphuangtu U Ni Bung Lat in a sim. Kata khuapi lak do awknak ah raltlan vek ih tlantu non-CDM 50 lenglo an kai. PDF ṭangrual pawl in khuapi lak operation an fehpi rero lainak Sakai ramṭhen Kata khuapi lak do awknak ah tualsungmi pawl thawn raltlan vek ih tlansuak vetu ralhrang lamṭang non-CDM 50 lenglo an kai, tiah PDF palai in a sim. Kata Indaw lamzin ah PDF pawl in duty an neih lai ah ralhrang lamṭang non-CDM pawl an kai ngahmi a si. Kai ngahmi non-CDM pawl ah peng uk zung, innsahnak zung le cicinnak zung ih wanṭhan pawl khal an tel. Kata khuapi sin tlansuak raltlan pawl cu NUG telin mipi ukhruaitu pawl in bomnak pawl an pe ih PDF pawl khal in kilhimnak la in cekfelnak an nei. Tuihni January ni 2 khalah nan CDM pawl an kai bet ih kaihmi an nei tam tuk thlang, tiah PDF palai cun a sim. Kata khuapi cu December ni 28 zingpit ihsin PDF ṭangrual pawl in an kap thok ih do awknak sosang pe vivo lai. Kata khuapi ah hin veng 10 a um ih Kata peng ahcun khua 143 a um. Ralhrang pawl cun khuapi sung lawng an control thei ih khuate hmuahhmuah cu a zate deuhthaw in PDF ṭangrual pawl in 2023 ihsin an control thluh zo. December ni 28 ah khan ralkap commission pawl in Kata khuapi sung veng ṭhenkhat pawl ah hrilawknak an tuah thei. Asinain election an tuah ni ah PDF ṭangrual pawl in Kata khuapi sung ih ralhrang camp pawl an kap. Tu ah hin PDF ṭangrual pawl in Kata khuapi sung a hrekkhat lenglo an la ngah zo. Department zung pawl tiang PDF pawl in an la ngah zo. Ralhrang pawl cu Khamaya 309 battalion ah an kom aw ih do awknak nasa zetin a suak. Tuihni January ni 2 khalah do awknak sosang tuk, tiah tualsungmi pawl in an sim. Ralhrang bom thlakmi ah mipi menmen mi pasarih lenglo hriamhma an ngah. Sakai ramṭhen Depayin peng Mukanci khua ah ralhrang in bom an thlak ih raltlan mi pasarih lenglo hriamhma an ngah, tiah buaipitu pawl in an sim. Mizan January ni 1 zan nazi 7 le minit 30 ah khan ralhrang in do awknak zianghman um loin raldonak vanzam hmangin Mukanci khua tlawng inn bom an thlak. Himi tlawng inn cu raltlan pawl tampi an beunak a si. Bom an thlakmi hi tlawng inn kiangah a tla. Mithi cu an um lo nain mi pasarih lenglo in hriamhma an ngah. Hriamhma ngah pawl cu mi bawmtu pawl in tuamhlawm dingin an hruai zo. Bom puak ah tlawng inn mal lai siat ti lo cu tu hri ahcun zohman mithi an um lo. Hriamhma ngah pawl ah ngaihtuah um zet cu an um, tiah Depayin PDF sungtel pakhat cun a sim. 2025 kum sungah ralhrang ralkap 5000 lenglo an thi ih 1000 lenglo an kai. Nikum 2025 kum sungah Myanmar ramsung hmun kip ah tualsung hriamkai pawl le ralhrang pawl karlak ah do awknak vei 7139 a suak ih ralhrang lam ihsin minung 5699 an thih thu NUG cozah humhimnak zung in thu an suah. Cuih tlunah ralhrang lam ihsin minung 2726 in hriamhma an tuar ih minung 1124 khal tualsung hriamkai pawl in an kai. Hi kum khat sungah PDF ṭangrual pawl in ramsung hmun tinkim ihsin pengpi 37 rori a zaten an control thluh thei ih pengpi 41 khal an kulhbet ringring lai. PDF ṭangrual pawl cun Kachin, Kaya, Karen, Chin, Rakhine, Sakai, Manli, Shan ram saklam lawng si loin Makui le Tanintharyi pawl khalah khuapi lak operation, camp lak operation pawl a tak rori in an fehpi thei. Mansi, Falam, Indaw, Banmauh le Mawtawng khuapi pawl khal a zate rori in an la fel ngah thei ih Bamaw, Ciauphio, Phapun, Kata khuapi le Sinphio cun khuapi pawl ah khuapi lak operation an fehpi rero lai. Cun Setawng tiva tluan, Yangkung, Manli lamzin hlun le Mun, Tanintharyi lamzinpi pawl khal control thluh thei dingin beipi an thlak rero lai. Kachin, Rakhine, Chin, Karen le Tanintharyi ramṭhen sung ramri camp pawl le lamzinpi pawl khal dothlengnak sualtu hriamkai burpi pawl in hlawhtling takin an la fel ngah thei. 2025 kum sungah Manli ramṭhen, Makui ramṭhen, Paku ramṭhen, Tanintharyi ramṭhen le Irrawaddy ramṭhen pawl ah PDF pawl in ram thar an nei thei vekin an ramsung pawl ah ralkap uknak hlon in mipi ukhruainak nasa takin an fehpi thei. Angya ram le Sittawng tiva tluan lawngah tualsung hriamkai pawl in kahdonak vei 2985 an tuah. Hmunram nor ralhrang pawl kahdonak le camp lak do awknak telin do awknak picang vei 1386 tiang a suak. A thup tein ralhrang pawl kahdonak le bom puahnak telin do awknak tenau vei 807 tiang a suak ih drone in hmunram nor ralhrang pawl kahdonak le an camp ah drone in bom thlaknak tiin drone kahdonak khal vei sarih le vei khat tiang tualsung hriamkai pawl in an tuah thei, tiah NUG cozah humhimnak zung cun an thusuahmi sungah an tarlang. Hi hmuah hi zanlam thuthang kan lo hlawm theimi pawl an si. Kan thuthang a cem tiang in ngaisaknak parah kan lungawi. Thaizing ah thuthang thar dang thawn kan tong leh sal ding.